Setting up meeting. Ni tadra sa tekivu, e? Vinaka. Ni mute tiko kemuni, e? Totoka. Donu. Vinaka. Vinaka vakalevu. Ia, ni bula, ni mata vinaka tale mai na luve i Viti, ni sa sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Ka talai ka marautaki ni rawa ni soli tale dua na gauna meda mai veitalanoa tale ena ivatavata ni veitalanoa oqo, me baleta tiko ga na noda marautaka tiko na macawa ni vosa vakaviti ena gauna oqo e Aotearoa Niusiladi. Da marau vakalevu ka dokai ni rawa ni mai tokoni keda ena veitalanoa sa tomani tiko na wekada o Doctor T. Vuqa vei keda eda sa kila vinaka na veicakacaka lelevu sa qarava rawa ena vanua oqo e Aotearoa Niusiladi. Ka sa tomani tu ga na veiqaravi oqo, ka ratou sa tiko sara mai Hawaii. Ni bula vinaka i Doctor T. Bula vinaka, Naita Malcolm. Aloha mai Hawaii. Vakabula kece sara tiko yani vei kemuni na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, kei kemuni na lalai ni vakarogo tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veisureti. Vinaka vakalevu na nomuni lomasoli mo ni gole mai ka mo ni mai veivakararamataki tale vei keimami ena yakavi vinaka edaidai. Bera ga ni daru tekivu, kerea ga me dua ga na nodaru masu lekaleka. Me tou masu mada. Ena Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Emeni. Tamai keimami vakalomalagi, keimami tacake yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai, ena yalo e vakarokoroko, ena yalo e dokai kemuni. Tamai keimami vakalomalagi, ni bera keimami mai tekivuna e dua tale na veitalanoa ena yakavi nikua, keimami sa kerea na Yalomuni na Yalo Tabu mo ni tiko vata kei keimami, ni tiko vata kei keimami ena veitalanoa, na veivakarau oqo, na veivosa ena tauci, na veiwasei ena yakavi nikua, me na rokovi ka vakalagilagi taudua ga kina na yacamuni. Oqo na levu ni masu sa qai mai cabora vei kemuni, kei na veimasu sa sega ni rogo, sa qai masu sega na yaca tani, yacamuni dua ga Jisu na neimami Kalou bula. Ena yaca saka ni vakabula tale dina ga. Emeni. Vinaka. Na nodaru veitalanoa ena yakavi nikua i Doctor T, ena tomani tu ga mai na veitalanoa ena macawa, ena siga rua sa oti, ena Moniti keitou a veitalanoa tiko kei Master Simi, kei na wekada o Alipate Trail. Me baleta ga na bibi ni noda vosa kei na noda itovo na noa, kei Reverend Doctor Tulavu vata kei Master Simi tale, solia tiko na nodrau gauna o Master Simi ena kena mai vakadewataki tiko na kosipeli bula, ni na kena bibi ni noda vosa kei na noda itovo. Na yakavi nikua, keimami sa nanuma me keimami sureti kemuni mo ni mai vakamacalataka mada e vica na cakacaka o ni cakava tiko ena kena maroroi na noda vosa kei na noda itovo, vakabibi na kena maroroi na yaubula ni noda vanua. Ni cakacaka ena yalava ni vale ni maroroi yaya, vaka na museum, ena vanua oqo mai Viti, ena vanua oqo Aotearoa Niusiladi, ka o ni sa tiko sara e dua na vakatagedegede cecere ni veivakavulici ena University of Hawaii. Keimami nanuma me keimami rawa ni rogoca mada eso na italanoa me baleta na cakacaka o ni sa cakava oti taumada, ka vaka tale ga kina na veicakacaka o ni sa cakava oti tu ena vanua oqo Aotearoa Niusiladi, me baleta na kena maroroi na noda vosa kei na noda itovo. Ni vakamacala mada vakalekaleka ena yakavi nikua. Vinaka, vinaka vakalevu naita. Ia, taumada au vakavinavinaka na kena soli vei au na gauna oqo, meu mai veiwasei yani kina vakalekaleka vei kemuni, na veituraga marama bale ena veiyasai Viti, o ni vakarogo tiko mai na veiyasai vuravura, vakavinavinaka kina vei kemuni kece sara, kei iratou na iliuliu ni program vinaka oqo, vei naita Malcolm, na nomu solia na gauna oqo meu mai vakamacala kina, vakatale kina veitokoni vei nodaru, noqu turaga naita tale ga o Greg Trail, ena kena vakau mai dua na kena email lekaleka totolo calidi, ena vuku ni nona vinakata o koya meu sema lesu yani ki Aotearoa. Dina niu sa mai yabaki rua oqo i Hawaii, se tiko voli ga na noqu dau vakananuma lesu na veika au dau cakava voli, noqu tiko voli mai Aotearoa. Ia, au dau taleitaka vakalevu, e sega wale ga ni noqu dau cakacaka taudua ga, E levu tale na turaga, marama, keimami dau cakacaka vata, au dau taleitaka vakalevu na solesolevaki, ni dau caka vaqo e dua na ituvatuva ni dua na program. Dua na ka au dau taleitaka ni da veisureti vei ira na wekada eda tiko vata ena dua na itikotiko, dau vuqa na gauna era dau tukuna ga mai, ka ga keimami waraka tiko mo taro ga mai, keimami na vakaio yani, e. Dua na ka au dau taleitaka ya na cakacaka vata kei ira na noqu itokani e Okaladi mada ga, na marama ni Serua, Joana Monolagi, tina Iseta, keirau dau cakacaka vata vakalevu, vaka tale ga kina vei naita Alipati Trail ena neitou mai cakacaka vata ena program ena Auckland Museum, e, na Pacific Collections Access Project. Ia, dua toka na cakacaka totoka varumisa na cakacaka ya, na 2016. Baleta ni keitou laki vulica sara ga, laki raica kece, e rauta beka ni 1700, naita, na noda iyau vakaviti ko e tu ena loma ni vault, e, ena Auckland Museum. Ka dua na ka na noqu taleitaka, baleta ni vuqa na veiyau oqo, naita, e sa ra mai tu ena loma ni museum voleka beka ni 200 vakacaca na yabaki. Sega tu ni dua e tarai ira, sega ni dua e rogoca na kena italanoa, sega ni dua e cakava na kena vakadidike. Ia na neitou sa qai gole yani na le tolu oqo, o yau, o Joana vata kei naita Alipate, sa qai vaka e dua na bula e curuma na yalodra, ratou na cakacaka tiko ena loma ni Auckland Museum, ena neitou mai cakacaka vata ena kena sagai me volai vakamatau na kena vosataki vakaviti. Ka qai kaya e lesu tale tiko o yau, naita, ena vosa. Vuqa na veiyau makawa ko era tu na loma ni museum oqo, naita, ena kena 200 na yabaki ya, e sega ni dua na veisau e yaco tu, volai tu ga vaqo, taura mada na kena ivakaraitaki, volai tu ga vaqo, pottery, Fiji. E? A koya sara tu ga ya. Sega tale ni dua na kena matailalai biu loma, se Fijian mat, se mat Fiji, se whale's tooth, e, Fiji. Na ka keitou sa qai cakava na ilawalawa oqo, me keitou sa qai cakacaka vata vakasolesolevaki kei ira tale na vo ni turaga, marama keitou sota vata kei ira i Okaladi, me keitou sa veisautaka me sa biu mai na yacana vakaviti kei na kena itukutuku vakaviti. Sa dina. Ia, sa qai caka na veitaba, biu na kena itukutuku ena monalivaliva. Na gauna oqo, kevaka e dua na gone, taura mada, e dua na beka na gone ni Kadavu, tiko sara beka oqo mai Lodoni, e vinakata o koya me vulica e dua na iyau makawa, e vinakata me vulica, ena nona raica ga na monalivaliva, vola ga o koya na yaca ni iyau vakaviti, taura mada, e dua na civa vonovono beka. Tou sa qai veitalanoataka oti ga oqo. Vola ga yani, biuta yani, sa na lako mai na kena itaba kei na kena itukutuku. Ya ga vakalailai e dua na project au a mai vakaitavi kina, kau taleitaka sara vakalevu, baleta ni keitou cakacaka vata vakailawalawa, qai keitou sema tale ga vei ira na iTaukei ena veiyasai Niusiladi. Totoka vakaoti, Doctor T, na nomuni vakamacala ka talei sara ga na noqu rogoca na veika, na noda iyau bula sa tu makawa tu ena museum e Okaladi ka sega tu ni tarai. E tarava mai na sau ni taro, na taro e tarava sa i koya na veivakayacani. Na nomuni qai vakayacana na iyau ni vanua oqo. Ni vakayacana, e cava mada na nomuni waliwali ni veivakayacani? Ni vakayagataka na vosa vakabau, se o ni taura rawa mai ni vida, na iyau oqo e iyau vakatabakidua ki na yanuyanu o Kadavu. Ni vakamacala mada na yasana, na cakacaka ni veivakayacani, e? Vinaka, vinaka vakalevu naita. Io, dua na taro vinaka qori naita, ni 1700, e? Vakacaca na noda iyau vakaviti, e dua na wiliwili levu toka. Qai soli vei keitou e dua ga na yabaki me keitou dau cakacaka na veimua ni macawa kece. Veisiga Vakarauwai keitou sa sota ina museum. Me keitou tekivu na 9 na kaloko na mataka lailai. So na gauna keitou qai dau suka sa 3, 4 na kaloko na yakavi. Me keitou raica kece tiko. Na ka ga au sa qai tukuna vei keitou, sa qai lewa vata kei rau na le wekaqu lewe rua. Keitou na cakava vakacava na ka oqo me rawarawa vei kedatou. Keitou sa qai biuta vakaiwasewase. Keitou sa qai biuta vakaiwasewase vaka me biu, vaka na tulituli. Dua ga na gauna ga keitou raica kece kina na ka kece e tuli. E? Na saqa ni wai, na kuro ni Viti, na lapita, na veika kece vaya. Oti ya, dua tale na iwasewase, na veika kece e sivi. E? Na ka kece e ceu, e? Sa qai tarava tale mai, dua ga na iwasewase, nodratou ga na masi. E? A tolu mada ga, na wasea ga, tolu mada ga na ivakaraitaki ya. Dua na ka keitou sa qai cakava naita, keitou sa qai dabe, keitou sa qai tukuna, isa, kedatou, o yau mai Kadavu, kemuni Joana mai Serua, o iko Alipate mai Ovalau. Na veika kece tu ga vata kei kedatou. E sega sara ga ni, o kaya, 0.7 sara ga na pasede e gole mai na vanua tou dau cavutu mai kina. Na cava me tou cakava? Keitou sa qai cakacaka vata kei iratou na turaga marama eratou cavutu mai na vanua e kilai tani kina na cakacaka ni liga ya. Na veivakayacani o ni taroga tiko, o ratou sara ga na sureti mai, eratou sa qai mai cakava. Dua na kena ivakaraitaki, e dua na turaga ni Kabara, o Master Fotu. O koya e dua, ratou lako mai na vuvale ni sivisivi, e. Sa qai kacivi mai, keitou sa qai mai cakacaka vata. O Gade Railala Gaunavou, marama ni Moce. O koya na dua na marama naba dua ni kesakesa. Tiko qo i Glen Innes, io. Keitou kacivi koya mai vata kei Radini Talatala Mere, e tiko sara qo na wati talatala Sarusa mai West Auckland. Sa o koya marama ni Ogea? Ogea se Namuka, dua vei rau na yanuyanu ya. Baleta na yanuyanu qo naita, e caka mai kina na Umea. Koya na qele damudamu, o koya lai kau mai kina me boro kina na masi, me roka qeleqele. Koya da raica tu. Io, raica ya? E totoka vakaoti, da qai raica na masi koya eratou kilai tani kina mai Moce, eratou cakava na masi, koya na masi vulavula, ia na kena iboro lai kau tale mai vei iratou na turaga na marama ni Ogea. Sa dina. E caya. Sa qai tiko tale na yanuyanu o Namuka. Era tu na veisa. E na veisa. Ko na gauna keitou sa sureti ira mai kina na veiwekani qo, sa qai mai tadola. Na matai keitou mada ga na le tolu, eratou marau na cakacaka na museum, sa qai bulabula mai na itukutuku e kau mai. Sega tale ga ni guileca kina, dua tale ga ni wasewase naita, na ibe. Na veika kece e tali na voivoi, na iri, na ibe, na basikete, na veika kece qo. Qai gole mai o noqu marama naita o Kulaia Vukicia. Na marama ni Tailevu, keitou sureti koya mai me mai vakamacalataka na ibe. Sa totoka vakaoti. O ratou sara ga na wekei keitou qo naita, o ratou mai cakava na vakatokai. Sa dina. Totoka, au sa baci wele sara ga na qoroqoro na levu ni nomuni vakamacala. Tale vei au na veika na veivakayacani, e vaka tale ga kina na kena tovolei me vakabulai tiko na iyau ni vanua, e. Dina. Na taro tarava i Doctor T, na daru na tovolei me daru sema e so na iyau vakavanua, kei na kena sema ki na noda vosa. E cava mada na bibi ni noda maroroya, ni wasea mada vei keimami na kena bibi ni noda maroroya na veiyau bula oqo. Kei na kevaka ni bula tiko, bale e bula tale tiko beka na kena vosa, e. Ni bula tiko na vosa, na tiko tale beka na kena itovo, kena vakayagataki ena veiqaravi vakavanua, se na, ni vakamacala mada ena tikina ya. Vinaka, vinaka vakalevu. Io, donu vinaka na ka o ni vakamacalataka mai ya, na veiyau vakaviti era tu ena veivaleniyau maroroi, e tu na kena yacadra dina vakaviti, ia e ka bibi kina vei keda na iTaukei me da kila tale tiko ga na noda vosa. Kevaka da kila na noda vosa, ni da gole yani na valeniyau maroroi, eda na semata vinaka sara ga na vosa eda kila tiko vata kei na iyau eda laki raica. Dua mada ga na kena ivakaraitaki, na civo vonavona tou se qai vakamacalataka ga qo vei ira na gone. Au a vakamacalataka tiko o yau na vosa makawa na vono. Ni vonoti e dua na ka, na vono. Na vono e dua na ka e kauta vata mai. Se dua na ka e sema. Kena ibalebale vei keda na iTaukei, ni sa da mai vakayagataka tiko ga na vosa na sema, sa vosa vou. Ia na vosa makawa na vono. E levu tale tu ga na kena veimataqali, tiko tale ga na kau na vono. Tiko tale ga na vosa bula na vono, se na verb, e. Ni vonoti e dua na ka, e dua na ka kauta mai ke, kauta mai ke, qai tobara vata. Ia na itaba kau vakaraitaka tiko ya na me baleta na civo vonavono ko era dara na itube o ira na turaga. Ia e baleti ira sara ga ni da kila o keda na mata ni civa. Na civa e dua na ka talei. Sa da vakayagataka na mata ni civa, sa qai tiko na qana. Ko na qana ya sa qai kau mai, me sa qai biu, sa qai vono wavoki na tabua. Na bati ni tovuto, eda kila na tabua. Qo ratou lai cakava mai na wekadatou na Samoa vata kei iratou na Toga. Sa ratou qai kauta lesu tale mai Viti. Ya dua na kena ivakaraitaki, au kila ni bibi sara ga vei keda me da kila tiko, ni me da kila tiko na noda vosa. Baleta na gauna eda kila tiko na noda vosa, vosa ni sucu, se na vosa vakabau, se vosa cava ga eda vakayagataka, eda na kila tiko na ka oqo e sema tiko ena dua na iyau vakaviti. Ena rawa ni da vosataka yani, ni da cavuta na yaca, eda na raica tale ga na iyau vakaviti e tiko tale ga na kena italanoa. E rau sema vata, e rau vonoti vata. Sa dina. Totoka vakaoti, Doctor T. Na nomuni vakamacalataka tu mada ga na civa vonavono ena yakavi nikua. ena nodra maroroya na qase, vaka kina Tovuto, kena maroroi. Ke baleta dua na vosa toka o ratou na wekaqu mai Vanua Levu, na preservation, na kena maroroi, na veiyau bula, e vaka tale ga kina na noda maroroya na veika e wavoliti keda. Ke baleta na noda isema kei na vanua. Sema kei na vanua, sema kei na veika bula. Ni vakamacala mada vei, ni vakamacalataka mada vei keimami, ke rawa ni vakamacalataka na bibi ni noda kila na noda isema. Kevaka eda kila na noda isema, na rawa tale ga ni da maroroya na veika e noda, e. Baleta so na gauna eda na dredre me da maroroya na ka e noda, baleta ni sega ni da kila tiko na noda isema. Me vaka na noda isema kei na qele. Sema na wasawasa vaka tale ga kina, kei na maliwa lala. Ni vakamacala mada vei keimami na ka. Io, vinaka vakalevu sara. Vinaka naita, dua na kena ivakaraitaki au na via vakayagataka, me baleta na tulituli, na tulikuro. O yau marama ni Natokalau, Yawe, mai Kadavu. Ena yanuyanu o Kadavu, na noqu tikina kau cavutu mai kina o Yawe, e ratou kilai tani na tulikuro. Na turaga tukaqu e vasu sara ga ina lotu, na neitou koro vakaturaga mai Yawe, e nona itikotiko tale ga na turaga na Tui Yawe. Na koro tale ga na lotu e kilai tani ni vanua oqo e dau caka kina na tulikuro. Ena 1997 na noqu cakacaka tiko ena valeniyau makawa mai Suva, na Fiji Museum, sa gole sara mai dua na siga ena noqu valenivolavola na neitou director, o Kate Vusoniwailala. Gole sara mai ka sa rokovi au. Tarisi, au na vinakata tiko mo na gole i Kadavu na macawa mai qo. Sa vakasaravi koya tu. Isa, e Kate, na cava na vuna o tukuna kina mo gole i Kadavu? Ka sa rokoya. O ratou na Fiji Arts Council, ratou sa na cakava tiko e dua na vakabulabulataki ni iyau vakaviti. Oi, oi, io, na cava mo lai cakava o yau? O iko mo lako mo matataka na valeniyau maroroi, mo lai sema tale ga ena porokaramu qo, baleta ni o kemuni marama tale ga ni Kadavu. Au sa vaqo, oi, sa donu, au sa na vakadonuya. Sa tukuni sara na itukutuku vei ratou na Fiji Arts Council, vei Adi Niqa na ka levu. Sa navu sara na tosotoso me keitou sa gole i Kadavu. Au na lakolako qo na sega ni guilecava rawa. Niu gole sara tiko ga na vanua sara ga e vasu kina na, e sema tiko kina na turaga tukaqu, era veiwekani tu kei ratou na wekaqu mai na lotu. Keitou lai macawa dua na neitou laki vakabulabulataka na kena vakabulabulataki tale na tulituli. Na ka e kilai tani kina na tikina o Yawe, o keitou dau bulia e dua na mataqali kuro na yacana na Bulou ni Yawe. Na yaca ni kuro qo na Bulou ni Yawe, tamani kuro vaitamera qo. Sega ni kuro lailai, e, naita, lailai tale nomudou kuro mai Ovalau. E. Donu, donu. Io, e kilai tani toka na Bulou ni Yawe, io. Dua na ka au via vakamacalataka na isema, na ka o ni taroga tiko mai qori, e? Na cava e semati keitou i na tikina o Yawe kei na veiyasai Viti. Ia, na neitou sa lai tiko i kea, au sa qai dua ga na kena marama e se bula tiko, sa 80 vakacaca na nona yabaki. Koya sara ga sa qai cakava na veivakatavulici. Lai 20 tale na marama me ra mai vuli tale me ra kila na tulituli. Baleta ni sa yali na kila. Dina. E sa yali. Me vakataka mai Malaki mai na yasana o Ra. Na iotioti ni marama e dau tulituli ena yanuyanu o Malaki a leqa na 1937. Sa dina. Ena nona leqa ga ya sa sega tale ni dua e tulituli tu me yacova nikua. E? Ka tale ga ya, yaco tale ga mai Yawe. Na gauna ga sa ra leqa tu kina na kena marama, sa ra yali vata kei na nodra kila me baleta na tulituli. Ia, au na wasea ga vakatotolo na italanoa oqo me baleta nomuni taro, na sema. Ena taudaku ni koro na lotu, e tiko kina e dua na drano. Na yaca ni drano oqo o Galoa. Na talanoa ni tulituli oqo, e sema lesu tale mai Serua vata kei Namosi. Me vaka ni da kila o Galoa, e dua na Galoa ko tiko i Serua. Io. Na yaca ni drano oqo o Galoa. E tiko mai na taudaku ni, na daku ni koro mai na lotu. Sa dina. Na talanoa ni tulituli oqo e tukuni dua na marama ni Mau. Ena koro ena yasana o Namosi. E a kauta voli yani na kila ni tulituli. Sa dina. Nona gole yani i na lotu, nona cabe yani, sa laki vakawati, laki vakaluveni. Kauta tiko yani o koya na kila ni tulituli, sa lai vakavulici ira na luvena kei ira na marama, ka sa lai duatani kina na koro na lotu kei na tikina o Yawe, ena kilai tani ni tulituli. E kauta yani na marama ni Namosi oqo, ena koro Mau. Sa dina. Koya ga dua ga na kena ivakaraitaki na veika e keimami semata na marama, kei na nona gole yani o koya kei na vanua e cavutu yani kina, ka laki vakatokai tale ga kina na drano. O koya e kau mai kina na nuku, me caka kina na tete, me rau waki vata kei na tete, me caka kina na kuro. E? Ya ga dua na kena ivakaraitaki, e? Io. Sa keitou sa gole vata kei ira na marama, keimami sa lai kauta mai na nuku, sa nukunuku matailalai naita. E tu sara ga e daku e drano, qai nuku vulavula vinaka, keimami sa qai kaukaua mai na nuku. Ia, dua tale noqu italanoa totolo ga. Mai na lotu, ena via dua tale beka se dua beka na aua, na taubale mai kea ki na dua tale na koro. O Naqalotu, vata kei, wale, na cei tale na yaca ni koro qo, voleka toka vei keitou e tiko kina na tete. Raica na nuku e tiko ena lotu. Io. Me keitou gole tale yani vakatikitiki, dua tale tiko na koro, e tiko mai kina na tete. Keitou na lai kauta mai na tete, ko na qele, me keitou kauta lesu tale mai na lotu, me mai caka kina na kuro qo na Bulou ni Yawa. Ia, da qai raica kina na kena, na isema, na isema vakaveiwekani e tiko mai Kadavu kei Serua vata kei Namosi. Sa dina. Totoka vakaoti, Doctor T, sega ni vakacalaka na nomuni cabe cake na mosi. Ni sa tiko e dua na isema makawa, e? Na dua na ulutaga dina ni wasea toka qori, me baleta na wekada na marama ko a mate na 1937, a mate vata tale ga na nodra kila na tuli kuro, e? E vaka tale ga kina na noda vosa. Ia, kevaka eda na sega ni cavuta e so na mala ni vosa, au raica toka na nomudrau vakamacala tiko na yakavi nikua, e so beka taroga tiko, eratou na naita mai Nadrogasei, e cava beka na civa? Eratou kila beka na koya, e? So na ka lalai vua, e sa na tekivu tiko yani me yali tiko vakalalai. E yali tiko ni vakamalua kevaka e sega ni vosataki se bulataki tiko, e? Au na tovolea meu na kauti kedaru mada mai Niusiladi. Ena nomuni a veiqaravi tiko ke, na gauna sa qai tekivu kina na kena marautaki tiko na macawa ni vosa vakaviti. Io. Au qai raica tiko ni veiyabaki kece e dau marautaki tiko ga na Fijian Language Week, e. Ia dua na ka e sagai tiko qo me Fiji Language Lifestyle, e. Me tekivu na noda na bulataka tiko na noda vosa kei na noda itovo ena veisiga kece. Nomuni tiko e Niusiladi, ni vakamacalataka mada e so na dredre o ni lako curuma, ni kemuni e dua vei ira na luve i Viti o ni dau tutaka na bibi ni noda vosa kei na noda itovo. Io, vinaka vakalevu naita. Io, dua toka na dredre au dau lako curuma ena vuku ni kena vakatavulici na vosa vakaviti. Vuqa na gauna dua mada na kena ivakaraitaki ya na kena caka tiko na vuli, e. Vakaratou, veivakavinavinaka vei iratou na Pacific Education Centre, PEC. Na nodratou veiliutaki ena dua na gauna balavu, lesu tale vei na gauna nei Nau Wini Duituturaga. Vaka tale ga kina e vica na marama era sa mai vakacegu ena nodra yalodina tu na vakatavulici ni vosa vakaviti, e. Dua toka na dredre au a sotava ena noqu tiko voli mai Viti, oya se koya na veitokoni e soli mai vei ira na itubutubu mera soli ira na luvedra mera laki vuli. Baleta na vuli e caka tu qo, e naita, e sega ni saumi. Au sa dau vakamacala ena retio, au kacikacivaki ena monalivaliva, na noqu dau sasagataka na nodra mera cabe yani na gone mera laki vuli. Cava beka mo na vakamacalataka? Io, au sa qai dau vosota tu ga. Au sa vosota tu ga. So na gauna au dau via talanoa vata kei rau na luvequ ena vica na siga sa oti, rau kaya tiko rau vei au, "Ina, keitou nanuma dua na siga keitou a laki caka vuli na Lambie Drive." A se tiko mai Lambie Drive na neitou valenivuli, e. E macawa rua, sega sara ga ni dua e lako mai. E a dua na dredre au sotava, e. Au lai dabe tu naita, 7 ki na 8, dua na aua, e, 7 ki na 8. Au dabe tu, lai oti na 7 na 15 na miniti, lai veimama na 7, rau sa raici au mai na gone. Na, sega ni dua na gone vuli lako mai. Au vaka sara qo vei rau, luvequ, ke sega ni dua e lako mai, au na lako tiko ga mai, meu mai tiko valenivuli, mera kila tiko na gone ni o qasenivuli e lako mai dua se sega, o koya na lako ga e mai lai tiko ena valenivuli. E sara ga dua na dredre au sotava naita. Lako toka, lako toka, lai karua ni macawa, katolu ni macawa, sa qai lako mai e rua, e tolu. Oti ga ya, lako cake ga na wiliwili, lai lutu sobu tale. E a so na ka au dau raica, au na via veimasuti sara ga kina vakalevu ena yakavi vinaka nikua, na kena tokoni na nodra vuli na luveda. Ya sara ga na ka au vinakata meu vakauqeti keda kina na itubutubu taukei, ni vakarogo tiko beka mai na yakavi nikua, kere veivosoti kei na veivia taukaukaua tiko beka so na noqu vosa ena vuku ni tikina ya. Au kerekere meda veitokoni baleta na eda kalougata mai Niusiladi ni veitokoni tu na matanitu. Dina tu. O keda ga meda solia na noda gauna, da kauti ira na luveda mera lai vuli, oti ga da mai kauti ira tale mera kauta dua na aua ena dua na macawa. Sa dua dina na veivuke levu. Ni na dua na aua ya na levu na ka era vulica na luveda. Ya sara ga ia naita dua na dredre levu au sotava. Ena gauna au tekivu tiko mai kina na caka vuli. Oti ga ya sa qai au sasaga tiko, sasaga tiko, sa ra qai lelevu na gone ra lako mai. Na ka tale ga au sa qai cakava naita, meu veisautaka noqu walewale ni vuli me rawa ni ra marau na gone. Ya na noqu dau kauti ira ena museum. Au sa qai dau kauti ira na museum, sa tukuni vei ira, raica, kevaka o ni vuli tiko na imatai ni macawa, karua ni macawa, katolu ni macawa, kava ni macawa eda na gade. Oti ya keimami gade ena museum, keimami lako na Maritime Museum ena Viaduct, keimami lako ena Auckland Museum. Oti ya, macawa ono ka vitu, ka ono ni macawa, ka vitu, ka walu. Au kaya tale vei ira, ka 10 ni macawa, au na sureta mai dua na vulagi me lako mai me mai vakaraitaka vei keda na talitali. Sa qai lako mai na marama ni Lau o Railala Gade Gaunavou, mai vakatavulici keimami na kesakesa. Gole mai o marama tauvu mai Viseisei, o Seniloli Sovea. Isa, noqu marama tau. Gole mai o koya me vakatavulici keimami naita, me keimami talia ga neimami taube civa vata kei neimami sau. Qai otioti sara ni ka keimami cakava naita, me keimami vulica na caka lovo. Sa dina. Io, na ka ya au sa qai cakava naita, me vakakamikamicataka na vuli, me kua ni da lai dabe ga na dua na aua, da dabe tu da vakarorogo. Me so na ka me ra cakava, e? Me keimami gade, keimami sarasara, keimami talitali, keimami kesakesa, keimami caka lovo tale ga. Sa totoka vakaoti, Doctor T, nomuni vakamacala, nomuni vakamoica toka na iwalewale ni vuli me rawa ni sureta mai na yalo ni tamata, vakabibi na yalodra na luveda, e? Dina sara. Na yalo ni donu. E ka bibi tale ga na veitokoni, vaka vei au mada ga e Aotearoa Niusiladi qo, e Okaladi, se vakilai tu ga vakalailai na veidredre eso. Me baleta na noda na solia vakararawa tiko na luveda me ra na vulica na noda vosa kei na noda itovo, e. Ka bibi meda cakacaka vata. Vinaka vakalevu nomuni wasea na veidredre o ni lako curuma. Keimami na yakavi nikua ka bolebole tiko, ka me na tomani tiko ga na noda sasaga me na macawa ni vosa oqo me kua ga ni macawa ka me tiki ni noda bula ena veisiga kece, e. Emeni. Na taro tarava au taroga vei kemuni, sa i koya na kena bibi, ni vosota, na cava nomuni rai me baleta na kena bibi na noda isema kei na noda qele. Ni o wasea toka na siga Moniti ni rogoca beka na vosa, na mala ni vosa tukuna na matai ni kovana, o Sir Gordon, ni vakamacalataki koya toka ena vica na siga sa oti ga oqo, me baleta na nodra vuli kei na nodra cakacaka. E dua na mala ni vosa au nanuma lesu ena gauna keimami se vuli tiko kina mai ena high school mai Viti. Tukuna o koya, if you separate these people from their lands, their race will die out, e? Keimami na luvei Viti, o keda na luvei Viti eda sa tiko, yawaka mai na dela ni yavu, eda sa yawaka mai na noda qele, e? Kena ibalebale ni na mai mate vata na noda vosa kei na noda itovo, se dua na ivalu lusi eda sa valuta tiko na gauna oqo. Io, au kila ni dua na taro vinaka qori naita, ko ni kina au dau vakauqeti keimami kece tiko na itubutubu, vei keda kece na itubutubu. Meda semati ira tiko ga na luveda ena vanua eda cavutu mai kina, e. Kevaka e tiko tale ga na dui marama tina, eda rawa ni kauti ira tale ga na luveda ena nodra koro ni vasu. Dua na ka bibi vei keda na iTaukei eda sa mai vakatikotiko e valagi, vei kemuni na vakarorogo tiko mai e Amerika, e Europe, e Igiladi, Australia, mai Niusiladi tale ga, e. Dua na ka bibi ya, na kena ki sara ga tiko vei keda na itubutubu, e. Au na via vakamacalataka ga na veika e keirau dau cakava e vale vei rau na gone, vei Rokobati vata kei Leo, ena vei December, keitou dau sasaga vakaveitamani me rau dau kau na gone na koro. E, i Namosi, e. Dina ni rau se ka lalai sara na gauna ya, rau se yalowai sara ga. Dua na gauna ya se lako Leo, au kila se bera mada ga ni kila se yabaki 5 tiko kina, se sega sara ga ni kila o koya na cava e yaco tu e yasana, e. Ia, vei Lavo, o tamai Rokobati, na ka e bibi tiko vei koya vei rau na gone, me rau yadra mai na mataka lailai me rau raica na nodrau koro. Me rau yadra mai na mataka lailai me rau rogoca na vosa vakanamosi. Me rau yadra mai na dua na siga me rau gole na iteitei. Me rau raica tiko rau na nodrau vunikau. Me rau raica na nodrau uciwai. Me rau raica na qele, me rau raica na wekadra, e? Ia, dua na ka oqo, ena gauna rau se ka lalai kina, vaka keirau dau, sa vaka keirau dau toro tu beka ga vakamama, vaka o na vosa beka ga na vukuqu. O kila ni tou ta beka na dau tai nona rai, baleta ni gole sara tu ga o koya na nona koro, e. Ia vei au, au dau taura sara tu ga na noqu vinakata meu laki semata na noqu isema o yau, niu tina, kei vei ira na koro vakaturaga mai Namosi, Namosi koro na vanua au vakawati kina, ena noqu isema vakamarama tina. Ia, tosotoso tiko na gauna, au sa raici rau na gone, qai vula Okotova, vula December, e rau sa wili siga tiko e naita. Sa caka na wili siga. Au sa kaya, cava drau, keirau sa wili siga tiko me keirau qai na koro. Qo e naita, me keitou qai kele ga vaqo i Nadi, rau sa kerekere vei keirau. O keirau me keitou yaco ga i Nadi, tou lako sara ga i na koro. Sa, e warai tale na bau tiko na Sheraton, se me keitou bau tale tiko e Suva, me keitou vakawavuku tiko e tauni, warai naita. Qo ni ra gone, vakadua sara ga na koro, ni keitou sa ga, na ulu ga na lori, me keitou sa curu ina Namosi Road, i Nabukavesi, o kila ni kila vinaka toka na tolo ni Salea naita, e. Qai gole cake ga ya. O rau sa la wiri sobu sara ga na iloilo ni motoka. Sa ligadrau sara ga i tuba, rau sa kila, rau sa kila, rau sa voleka na koro. E? Ia. E ya ga dua ga na kena ivakaraitaki, kevaka eda veitokonitaka vakaitubutubu, me ra kau tiko na gone, me ra sema. Qo na isema sara ga na sema bula qo. E, me da kauti ira na luveda, me ra laki butuka sara ga na nodra koro. E dua na tamani vuli levu ya. Ni da na semati ira ki na vanua, eda semati ira ki na wekadra. Eda na semata tale tiko ga ki na noda qele. Ni o ira ga na luveda qo, era na keda isasomi mai muri. E, me taura mada na kena ivakaraitaki naita, e, o noqu tako qo Leo, e, ni rau luvei keirau cauravou. Io, ni keirau sa na qase ga yani, na veika keirau sa vakarautaka tu mai na koro sa na nona. Ia, na ka bibi vei koya ni luvei keirau tagane, ka bibi me lako koya na koro, me lai kilai ira na wekana, me kila tale ga na tiki ni qele, na umu ni qele, e sema tiko kina o koya, e. Koya ga ya naita, dua ga na kena ivakaraitaki bula au via vakayagataka, meu vakavinavinaka lesu tale ki vei Sir Arthur Gordon. Vaka tale ga kina vei John Thurston, e? Ena nodratou cakacaka vata, Sir Hercules Robinson, ena vosa bibi kei na tatau ni Queen Victoria, me kakua ni yali na noda qele na iTaukei, e? Sa totoka vakaoti. Ia sa kena ki ga, sa qai vakatau vei keda na itubutubu. Dina taucoko, e? Eratou dau kaya eratou na wekadatou mai Toga, e rawa ni o kauta na ose na uciwai, e na sega ni rawa ni o fositaka me gunu, e? Dina. Na veika ni vakaraitaka toka qori, na rawa ni da vakai kemuni na veitavi ni cakava na sagai ni vakabulabulataki na vosa. Ia kevaka ni ra sega ni solia tiko mai ra itubutubu na luvedra me mai vuli, ena sega ni na tawa yaga, e? Dina sara ga. Ni daru na lesuva mada na ni vakamacalataka toka eso na yaca rogo ka veivuke vakalevu na kena vakatorocaketaki na noda vanua o Viti ena gauna vakoloni. E tiko beka eso na italanoa ni rawa ni wasea vei keimami ena kena tauyavutaki na matanitu o Viti mai na gauna vakoloni ki na gauna eda sa tu vagalala kina. So beka na italanoa ni rogoca se ni vulica se so na vanua ni lai vakadidike kina, o ni qai kauta mai so na italanoa ya. Keimami na bau marau vakalevu na ka vinaka ni ta, ke rawa ni wasea vei keimami. Isa, vinaka vakalevu naita. Dua ga na italanoa au via wasea me baleta tiko na turaga kovana qo Sir Arthur Gordon, e? O koya, e a liu mai o Sir Hercules Robinson, rau mai cakacaka vata kei na turaga na Vunivalu sa bale, o Ratu Seru Cakobau, e? Ena kena sa mai biu vata na kena sagai me sa volai o Viti, me sa qali o Viti Peritania, kei na kena sa laki vakayacori na kena vakaivolataki na veika kece ena sova. Me vaka na itaba e toka qori dakumuni naita, ena vuku ni noda veitalanoa tiko na macawa oqo. Ia, au na kauta vavoleka ga mai dua na italanoa totoka au a sotava ena noqu a gole i Igiladi na 2013. Au gole vakavuli ena noqu cakava tiko na noqu vakadidike, au a laki caka vakadidike bula dua i Viti, au lai cakacaka ena Fiji Museum, au laki raica na nodratou archives, ena noqu vinakata o yau meu vulica e a tekivu mada vakacava na Fiji Museum. Levu sara na ka au vulica baleta ni lesu tale na kena tekivu na matai ni museum me vei dua na kovana kei Viti. o Allardyce. O kila eda na qai vulica tiko na yacana na siga ni mataka se siga Vakaraubuka qo vei ira na gone. Ena nona biuta vata o koya na imatai ni museum. Ena gauna ya 1904. Ia, au na kauta lesu tale mai na 2013 na noqu gole na British Museum i Lodoni. Veisureti au sara mai kina na marama o Jill Hassell, me laki vakaraitaka vei au na iyau vakaviti ko sa ra tu mai kea. Dua na ka noqu marau na siga ya. Keirau gole vata tiko kei na marama director vakacegu o Sagali Buadromo. Marama ni Nayau, e. Keirau gole sara na mataka ni siga na levu noqu marau sega ni tukuna rawa. Na noqu vinakata au meu laki raica sara ga e matanavotu na veiyau makawa kece era tu ena loma ni British Museum. Me vaka o ni kila, British Museum dua toka na museum makawa, e. Keirau sa gole sara yani, sa tarogi au sara mai o Jill. Tarisi, na cava iko vinakata mo raica? Baleta qo na udolu vakaudolu na iyau tale ga vakaviti e tu mai na British Museum. Au kaya sara vei koya, isa, o yau dau taleitaka na tulituli. Au kaya vua, ka kece ga e baleta na kuro vakaviti se saqa, au via raica. Kaya sara o koya, mai, sa tu sara ga qo e sau, sa biuta tu mai mo ni mai raica. Kauta sara mai, au raica sara dua na kuro ni Viti rairai vinaka, e dabe toka vaqo ena teveli. Lako sara o yau lai tara, dara sara na kena qa ni liga, e tiko na kena qa ni liga me. Au laveta sara na kuro, au digova sara vaqo na boto ni kuro. Qo noqu raica mada ga vaqo na boto ni kuro, volai toka kina na tiki ni siga, 1888. Sa stambataki tu. Au kaya sara o yau, sa dua na yabaki qo, na cava mada na vuna e sa lai stambataki kina na yabaki qo ena kuro qo. Au taro sara vei Jill, au rawa ni raica mada na kena ivola tukutuku na kuro qo. Kaya sara mai o koya, o, na kena ivola qo, kau sara mai na kena ivola kece, e tu kece kina tukutuku matailalai kece sara, o cei a kauta yani na tiki ni kuro, na kuro qo, na kuro ni Viti, ki na British Museum. Au sa qai raica na kena ivolavola matailalai, o Sir Arthur Gordon qo. Sa dina. E a soli vua na kuro qo mai Navosa. Sa dina. E soli vua ena 1888. Au sa qai saga meu kila na cava mada na vuna e volai kina 1888, e vaka e stambataki tu na boto ni kuro ni Viti qo. Au sa qai raica kina 1888, na yabaki sara ga sa mai cegu kina ena nona veiliutaki vakovana. Sa dina. Na kuro ya e soli vakailoloma mai vua ena nona tiko voli, na nona veiqaravi tiko mai Viti kei na nona tiko voli ena yasana o Nadroga, Navosa. E a tuli mai kina na kuro ya, qai soli mai vua vakailoloma ena nona biubiu mai Viti ni sa mai cava na nona veiliutaki vakovana. Sa qai tawana vinaka mai o koya na kuro ni Viti oqo, vodo ena waqa, gole ki Igiladi. Au sa qai gole yani ena 2013 meu lai raica tale na kuro vata ga ya. Sa dina. Koya na veitabana ni vakadidike au dau cakava o yau, naita, ena noqu saga meu semata na noda veiyau makawa, meu semata lesu tale i Viti. Meu saga tale meu kila, isa, o cei mada na marama e a tulia na kuro qo? Na koro cava mada e a tuli kina na kuro qo? E a soli mada vakacava na kuro qo ki vua na kovana vakacegu o Sir Arthur Gordon? Koya ga e dua na itukutuku lailai au vinakata meu wasea ena kena vakadinadinataki na itavi bibi era laki qarava na kovana. Era lesi yani vakamatanitu mai vua na marama Ranadi, o Queen Victoria, me ra laki veiliutaki i Viti, ia na nodra lako mai soli tale ga mai vei ira e vuqa na iloloma. Ko sa ra lai maroroi tu ena British Museum qo mai Igiladi. E sa bau kamica dina na nomuni vakamacala, Doctor T. Ni ta na yakavi nikua au sega sara ni namaka ni ni na dolava mai na bibi vei ira na kovana. E vei keimami mada ga na tabagone keimami tubu cake tiko qo. E levu na itukutuku keimami rogoca se wilika tu ga ena monalivaliva se na ivolamata. Ia ko qori e dua na itukutuku dina sara ni tara sara ga na kuro a tuli me iloloma vei Sir Arthur Gordon, e. Na yakavi nikua tale ga i Doctor T, na gauna ni nomuni vakadidike wavoki, tiko tale ga eso na wekada era mai Viti beka, era kau vakabobula ki na vanua tani, veivanua tani. Au raica e dua na nomuni video ni a vakamacala kina e dua taro sara tu mai vei ratou na wekai keitou mai Lovoni. E tiko beka eso na itukutuku me baleti ira na wekada era kau vakavesu, eso tale beka ga na iyau vakavanua e dodonu me tiko e Viti a qai kau vakatawalewa ki na veivanua tani. Ni vakamacala mada na tikina ya. Dina taucoko. Vinaka vakalevu naita. Isa, au vakavinavinaka tale ga kina na tiki ni gauna oqo na 1997, keitou a laki cakacaka kina i Lovoni. Au a lai tu sara ga kina, keitou lai, vula dua tiko beka na neitou a lai tiko voli i Lovoni, keitou laki mapetaka na koro makawa o Korolevu. Na koro, Koronivalu, ko e cere sara toka vaqo, ni da sa kaba ena ulunivanua levu qo, sa da na qai rai ni vaiverata, sa da raici Moturiki, o Naigani, na veiyanuyanu sa rairai totoka dina, da rai sara ni vaivanua levu, na kena rairai vinaka na vanua eda lai tu kina i delana ya, e. Ia dua toka na gauna balavu na cabe ena delana qo, e. E sega toka ni ka rawarawa, e. Ia totoka ni da cabe tu ena delana qo, keitou dau cakacaka vata vakalevu kei ira na turaga cauravou ni Lovoni, keimami cabe vata tu, lako vata tu na lagasere, keimami veitalanoa tu ni keimami cabe tu, e. Qai keimami dau donia tu so na savu, so na savu rairai vinaka era dau drodro sobu mai me donia sara na uciwai, koya na drodro toka na yasa ni koro o Lovoni, e. Na gauna ga keimami sa wale kina, keimami dua mada na kena dabe, lako vata tu na veitalanoa, na veidredrevaki, so na gauna so na turaga ni Lovoni era dau talanoa sara ena tiki ni gauna ya. Au vakavinavinaka kina vei na turaga na Tui Wailevu, kila sa na vakacegu beka na gauna oqo na nodra lomasoli na neitou laki vakekeli. Keitou gole vata tiko yani kei dua na turaga ni Matuku, o Sepeti Matararaba, kei na noqu turaga iliuliu, turaga ni Japani, o Hiroshi Kiguchi. Na gauna oqo sa lesu tale o koya i Japani. Ia na neitou laki tiko i Lovoni, dua na ka na itukutuku keitou laki rogoca, e. Vaka tale ga kina na dredre e a sotavi na gauna vakoloni ena vuku ni na nodra rarawataka e levu na ka e a mai yaco ena nodra laki kau mera laki senivalu beka na kena yacana, e. Mera sa ra laki kau yani mera veiseyaki yani ena veiyasai Viti na lewe ni koro mai Lovoni. Ia na noqu tiko voli mai kea, keirau laki veikilai vinaka sara dua na cauravou ni Lovoni o Epi. O Epi qo dau kauta tiko na saravanua mera cabe i na ulunivanua oqo. Na veisiga kece dau lako tiko na Epi vei na neitou icili. Ena lai talanoa, laki talanoa, laki talanoa. Dua na siga sa talanoataka sara o koya me baleti Reverend Langham. Au kaya sara o yau, Epi, talanoataka mada mai vei au na italatala qo. Sa qai lesu tale na nona italanoa, na nona tukuna o koya vei au, i naita, o keitou i Lovoni e sega tale ni dua e vakamalumalumutaki keitou. E talanoa sa laki rogo tu ni a vakauta beka mai na turaga na Vunivalu, vakacegu o Ratu Seru Cakobau, e dua na imataivalu me mai vakamalumalumutaki Lovoni. Qai ratou tukuna mai Lovoni, e sega ni dina na italanoa ya. Ena vuku ga ni nodratou biuti ira na nodratou iwau na turaga ni Lovoni, ena nona cabe yani na turaga italatala o Reverend Langham. E a sara ga na vuna eratou sa mani vakarorogo kina ena nona vakatulewa na turaga na Tui Wailevu me sa ratou biuti ira na nodratou iwau, ia e tiko tale i muri na vuna ena nona talai yani o Reverend Langham, e? Me kilai muri na veika kece e caka, e a sa tuvani tiko na ituvatuva na gauna oqo me ratou vakamalumalumu ga vua na turaga italatala, ia eratou na moku. E? Ia na ka ya e sega ni kilai na veika kece, eratou e dodonu sara tu ga na nodratou rai na turaga ni Lovoni, eratou sega ni kila na vere e biu tiko yani i muri, e? Ia, meu na vakasokara tale kina nomu sau ni taro ena vuku ni na vanua era dui sa se kina na turaga kei na marama ni Lovoni, ka kilai gona kina ko na Barnum, e, Barnum Circus. E vuqa gona vei ira oqo e mani tiko kina so na nodratou itukutuku oqo mai Jamani. Kei na so na veivanua mai Europe, ia o kalougata gona kina ena vula, dodonu na mua ni yabaki oqo, dodonu mo gole kina i Jamani, ena vuku ni noqu vakadidike ena vuku ni iyau makawa ni vakaviti era tiko mai kea. Ko gona kina au sa vakanuinui tiko niu na laki raica e so na iyau e tukuni gona na gauna eratou sa kau kina e dua na iwase ni lewe ni qo eratou na turaga marama mai Lovoni, era kau mera laki biu tu me vaka tu na human zoo. Oya sara ga na kena ivakaraitaki au raica, e? Me vaka mera biu tu ena human zoo, sa qai ra lako yani o ira na vavalagi, sa ra qai solia e dua na ilavo, taura mada e dua beka na sisiveni, mera biu tu ena loma ni dua na kena kato, me sa qai tukuni vei iratou na turaga ni Lovoni me ratou meke, se me ratou taura na nodratou iwau, me ratou soli vukivuki. Qo o iratou na turaga qo me ratou duri tiko e vaka ena loma ni dua na cage. Io. Niu raica vaka na itaba e sa vakaciriloloma dina. Kena ikarua, me vaka me ra wiliki sara ga vakamanumanu, tabu saka yani, e? Na ka au raica. Ka mosi kina vei au niu vakasamataka lesu tale beka. Isa, e so beka vei ira beka na wekadra beka mai Viti, era sega beka ni kila na vanua e sa ra kau kina, ni so sa ra kau ga me levuka, sa ra vakavudua kina waqa, sa ra kau. Ena vanua beka sa ra gole kina ya, sa ra na rairai lai vakacegu beka na vanua ra lako kina, ka sega tu ni kilai me yacova nikua. Koya gona kina au vakanuinui tiko oqo ena noqu na gole yani Jamani ena mua ni yabaki oqo kei na yabaki ka tu mai, ke sa na oti na COVID-19, au na marautaka mo na laki tomana na vakadidike, mo laki raica so beka na iyau makawa ka kau vata yani kei iratou na ilawalawa ratou gole mai Lovoni, kevaka ra laki maroroi tu beka ena dua na museum, na Museum of Ethnology mai Hamburg, mai Jamani. Au nuitaka mo na laki cakava mai na kena vakadidike ka me na vakadewataki tale mai Viti na kena itukutuku matailalai. Isa, vakaciriloloma dina na ivakamacala qori, naita. Vakabibi vei kemuni na susu mai Levuka, e? Kemuni sa dau rogoca tu ga na italanoa qo, sa qai rogoca sara ga na vanua era kau kina, na veika era sota kaya. Ia, vei ira na wekada mai Lovoni era sema tu mai na yakavi nikua. Ia oqo na keda italanoa, e, na veika e yaco vei keda. Ia da vakavinavinaka vakalevu vei ira na noda qase, na nodra vosota tu na dredre, na nodra valuta tu mai na veika era lako curuma me yacovi na gauna sara eda sa tu kina oqo, e. Au na via kauti kedaru lesu ena nomuni dau kelikeli wavoki ena veivanua e Viti, i naita, na isema, vakabibi na kena tolu na isema bula eda sema kina na kawa iTaukei, na noda kau, na noda manumanu, vakatale kina noda ika na totems, e. Cava mada nomuni nanuma na kena bibi na noda na dau rokova tiko ka dau taqomaka tiko na noda iyau bula oqo? Ni vakamacala mada na tikina ya. Io, vinaka vakalevu naita. Dina taucoko, e, da kila ni na yaca ni noda vuvale, na yaca ni noda yavu makawa, na yaca sara ga ni noda kau, na noda manumanu, qo e semata tu na veiwekani. Na ka qo, na noqu tekivu cakacaka ena Fiji Museum, na 1994, na imatai ni vica na vula, ono na vula noqu lai cakacaka, tukuna sara ga vei au na turaga na director me noqu cakacaka ga na ono na vula ya meu wili vola, me levu na ka meu cakava na vakadidike na nodratou library, e, na museum. Vakavinavinaka kina vei na turaga ni Rewa, na wekaqu o Ratu Sela Rayawa. Dua na turaga sa cakacaka dede ena vale ni iyau maroroi mai na 1980. Ena gauna ya au sa qai kalasi vica tiko beka kina, kalasi tolu se kalasi rua. Sa tekivu cakacaka tu kina na turaga oqo ena Fiji Museum, e. Levu na ka e kila na turaga oqo. Io, qai levu na ivola e vakaraitaka ko vei au meu wilika. Na veisiga levu kece au dau lako na library, au lai dua, rua na aua, wili vola, wili vola. Ia, ena noqu sa qai dau lako na Vakekeli, na noqu cakacaka wavoki ena veiyasai Viti, ena gauna keitou dau lai vakasokumuna mai kina itukutuku makawa, sa ra qai dau talanoa mai na veiqase era talanoa vei keitou ena veikoro kece keitou gole kina, na ka kece e sema tale tiko ena yaca ni nodra yavu, vaka tale ga kina na nodra italanoa makawa ena nodra dau dewa vanua se siko vanua se na nodra dau soko mai na dua na vanua kei na dua tale vanua. Ni ka oya e duatani kina o keda na iTaukei, ni na vanua eda laki tekivutaka tale kina e dua na noda itikotiko, ena gauna eda vakatoka kina na vanua ya, e lesu tale tiko ena vanua eda tauyavu mai kina. Koya gona kina ni da raica na yaca ni koro oqo tiko kina oqo, na yaca ni koro nikua ena sema lesu tale tiko ena dua na koro eda tiko mai kina ena vica na drau na yabaki sa oti. Koya gona kina na ka bibi ya ni noda kila na noda isema kei na italanoa makawa, na vanua cava meda ratou muria mai na noda qase me yacova mai na vanua etou sa mai tiko kina oqo. Ia, na veika ya au raica sara ga e matanavotu, taura mada na kena ivakaraitaki na noqu a laki tiko ena koro Naikeleyaga mai Kabara, e. Keitou a laki kelikeli kina 2006. Keitou a gole vata kei iratou na timi mai na Australian National University, kei Doctor Jeffrey Clark. Ia, neitou gole qo, keitou laki vakacegu sara tiko ga ena dua na vale qo i naita. Na vale qo na nona na turaga vakacegu, sa vakacegu qo, Vuetasau Buatoka. O koya e dua toka na turaga vakaitutu levu ena matanitu nei Laisenia Qarase, ena matanitu SVT, e. Ia, neitou lai tiko na vale ya, au raica sara na mata ni vale ni volai tiko kina na buka tatanoa. Oti au taro sara, isa, na vale qo e yaca ni vale qo na buka tatanoa. Sa ratou dredre sara ratou na taukei ni vale. Sa keitou vakayakavi tiko, sa qai dua na marama talanoa mai vei au. Ka koya, isa, au rogoca nomu taro tiko me baleta nomu, na yaca ni vale sara ga qo buka tatanoa. Io. Au kila na vuna au na talanoataka vei iko. Au na yakavi ni siga qo naita, na levu ni noqu marau sega ni tukuna rawa. Sa talanoa na marama qo, sa qai tukuna o koya, na loma ni vale qo keitou mai vakacili tiko kina, Ni ra cabe mai na wekai keitou mai Oneata, qo na vanua ratou mai cicegu kina. Na yaca qo na Bukatatanoa, na yaca ni dua na cakau mai Oneata. Na Bukatatanoa, na yaca tale ga ni vale qo na Bukatatanoa, ka sema lesu tale kei na yanuyanu Oneata, e. Ya ga dua na kena ivakaraitaki mo raica kina na bibi ni yaca. Ko kena na gauna qo, vei keda na itubutubu, meda vakaraitaka tiko vei ira na luveda na bibi ni nodra kila na yaca ni nodra kau, na yaca ni nodra manumanu, na yaca mada ga ni nodra vale. Baleta na yavu ni vale ya, na yacana sara ga o Bukatatanoa. E dua na kena ivakaraitaki ya. Kei na yavusa tale ga keitou laki tiko kina, na yavusa na Lemaki. Ko na Lemaki qo ko sema lesu tale i Samoa. Ko ratou na dausivisivi, ko ra kau mai, ra gole mai, kauti ira mai na turaga na Tui Nayau. Ena nodra kila o koya ni o ratou na turaga ni Samoa, e ratou dau kila na sivisivi. Ia na yanuyanu o Kabara e levu kina na vesi. Sa ra qai kau mai na turaga ni Samoa me ra mai tu ena keleaga, me ra mai sivisivi. E so vei ira ra lesu tale i Samoa, e so sa ra mai tu, sa ra mai vakawati, sa ra mai bula saka tu qo na kedra kawa me yacova nikua. Koya e vica na kena ivakaraitaki au vinakata meu vakamacalataka na bibi ni yaca, e? Na yaca ni yavusa, na yaca ni vale, kei na dua tale ga qo na italanoa na veiwasei tale ga ena neitou tiko voli mai na keleaga. E dua na marama qo, Pueka. Ena gauna au gole yani kina 2006, koya sa yabaki 85. A yaco e dua na somate, e dua na turaga a leqa, sa keitou mani gole yani kina na laki reguregu. Sa oti sara na neitou cakava na neitou ka ni reguregu, au sa gole sara io vei iratou na tabana ni bikabika. Vei iratou na marama. Sa ratou dabe toka mai na marama, au sa ruku ya mata ni katuba. Au curu ga yani mata ni katuba, rau dabe toka. Au rogoca sara, sa da rai sara, ra vakaraici toka mai na bu ni gone qo. O Pueka mai na vanua ni bikabika. A vosa sara o koya vakaLau. Isa, a gone yalewa mai vei mai? Me ka toka mai vakaLau, e? Vei ratou na kena vo niu dabe toka mata ni katuba, au dabe toka ga, au lolou, au rai toka sobu toka vaqo. Sa ratou taro sara mai. Isa, ni toso cake mai. Rawa ni o ni vakamacalataka mada na cava na vuna dou mai tiko kina qo i Nikeleaga. Au vakamacala sara. Au kaya sara, keitou gole tiko mai na tabana ni vakadidike, na tabana ni vakekeli, keitou vaqara tiko mai e dua na itukutuku makawa e vakasokomuni sara mai Toga. Au raici koya ni sa vaqo, sa duri sara mai na daligana, vaka sa galele teu sara mai o koya. Io, io, talanoa, talanoa. A kaya sara ni o yau, keitou gole tiko mai qo me keitou vaqara mai e dua na koro ni Toga, koro ni kai Toga. Sa dina. E kumuni sara mai Toga e dua na italanoa makawa i naita. E tukuni mai na yanuyanu o Kabara e tiko kina e dua na koro ni kai Toga. Sa dina. Ia, na keitou sa mai vaqara tiko na mape, sa sega ni kune na mape qo. Ko na mape makawa, e, na mape ni gauna ni vakoloni. Keitou saga tiko me keitou raica e dua na vanua me tu kina na ivakatakilakila ni dua na koro makawa. E tu ga na nodra koro ga na wekada mai Kabara, e yali tiko na koro ni kai, iratou na kai Toga. Au lako tiko noqu vakamacala, sa vaka sara mai qo o Pueka. Isa, i noqu lewa. O yau kila sara tiko ga na vanua e tiko kina na koro qori. Sa dina. A sa qai talanoa mai na marama qo, vakasamataka i naita, o koya sa yabaki 85. Na nona kila na marama qo, na gauna se gone lailai kina, sa qai tukuna o koya vei au. Noqu lewa, na gauna se gone lailai kina, keitou dau vodo ena waqa vata kei noqu na turaga tamana. Keitou soko ena waqa me ratou gole ena dua na yasa ni baravi ya. Na turaga tamana sa qai dau kaya vei iratou me dusi vanua, qai tukuna o koya na vanua ya e tiko kina na nodra koro na kai Toga. Sa dina. Sa qai vakamacalataka mai o koya vei au, au sa qai tovolea, qai sega vei au na peni na pepa, baleta ni donia tiko na gauna ni bikabika. Au sa qai tovolea ga meu katona na noqu vakasama, au lesu tale ni tou icili, au sa qai lai vakamacalataka na veika qo vei Doctor Jeffrey Clark vata kei Sepeti Matararaba, naita. Na mataka ni siga tarava, oti ga na katalau keitou sa vodo na boto. Sa dina. Keitou vakamuria lesu tale na italanoa nei Pueka. Sa dina. Sega vakadua ni cala naita. Na vanua sara ga keitou lai kele yani kina, e di vinaka tu na mati, di caracara tu na mati. Keitou yadra yani, keitou cabe ena mataka ni siga ena baravi ya. Laurai sara tu ga mai na vanua e ceu kina na vatu. Na ceu ni vatu e nodratou itavi ga na kai Toga. Na yacana na makapapa. Na makapapa qo era ceuta na vatu e bati ni baravi me qai kau yani me laki biu ena nodra koro, ka laki biu tale ga ena nodra ibulubulu. Na kena dau biu na vatu ena bulubulu era dau cakava ga na wekadatou mai Toga. E a sara ga na kena ivakaraitaki. Qai rai sobu ga o Jeffrey Clark ena baravi ya, keitou sa raica sara ga na vanua sa musu tu kina na vatu. Na ka ga keitou sa qai cakava naita, na vanua ga e musu tu kina na vatu ya keitou sa vakadodonutaka yani. Na veiwana lulu e sa ologa tu, sa oti tu e 100 na yabaki naita, keitou sa qai lai dolava tale na koro makawa oqo. Sa dina. Na kena totoka vakaoti na vanua e tu kina na yavu makawa kei na nodra ibulubulu o iratou na wekadatou mai Toga. Ya ga dua ga na kena ivakaraitaki na neitou cakacaka, na yaca ni vale, na yaca ni yavu, vaka tale ga kina na nodra itukutuku makawa era kila tu ira na noda marama. Ni vuqa na gauna eda dau gole ena veikorokoro, era dau soli itukutuku ga na turaga, e? E sega ni kena ibalebale meu beca beka na yasana ya, donu vinaka. Ia, dua tale na ka au dau raica vei ira na marama. E levu na ka tukutuku matailalai era kila. Ia vuqa na gauna kila ni da kila o keda na mai Viti, o ira na turaga vaka era dau valeuci ga, baleta ni o keda mai Viti, it's a patriarchal society. As you know, e? Ia, na veika me baleta na marama, vaka e sega soti sara ni dau kauwaitaki. Ia, ena noqu dau cakacaka voli na cakacaka ni vakekeli, na veivanua kece au lako kina veiyasai Viti, au dau gole vei ira na marama. Au sa qai dau lai katona mai na nodra italanoa, na gauna keitou sa lesu tale mai kina ina Fiji Museum, keitou sa qai mai vakasotara vata na neitou itukutuku, na kena ratou tukuna, katona mai vei ira na turaga, vata kei na kena au katona mai vei ira na marama. Qai sema vata vaqo, e sa rairai totoka na veika keitou katona mai. Keimami sa matalau naita na nomuni vakamacala. Kurabui, kurabui ka galu, na levu ni, na totoka ni nomuni vakamacala. Vakabibi na koro makawa qo. E vakaraitaka tale na isema ni sema makawa e tiko vei keda, e? Dina taucoko. E ka bibi na nomuni wasea vei keimami na tabagone tiko oqo, me keimami kila na veiwekani makawa e tiko, e? Na taro au via taroga yani vei kemuni, me vaka ni sa vakamacala tale mai qori, ni vakamacala tale mai vei keimami na, me baleta na veileqa eda sa sotakaya tu ena gauna oqo, e? Me vaka na vakabibi na family violence, na veileqa eda sa raica tu qo mai Viti, vaka tale ga e Niusiladi, vakavinaka vakalevu tale ga vei na porokaramu na Vuvale Sautu. Tiko qo e Okaladi, Niusiladi, na kena valuti na bula voravora era dau sotakaya era na tinada. Ni vakamacalataka mada vei keimami na yakavi nikua na kedra bibi o ira na marama, o ira na tinada. Baleta au vakabauta na gauna oqo ni da sa tu ena vanua tani oqo vaka me sa levu na noda sa guilecava na itavi levu nodra na tina ena loma ni noda vuvale. Ni vakamacala mada na tikina ya. Io, vinaka vakalevu naita, e, o kila dua sara ga na kena ivakaraitaki levu ya, ko na italanoa nei Pueka, e, ko na marama ni Nakeleyaga, e, Kabara. Au qai rogoca i muri na marama qo, e, a susuga sara ga na turaga o Sitiveni Mavoa. Ratou na vuvale na Mavoa, na turaga qo koya a qai gole mai me mai kovana ni Reserve Bank. E, da qai raica ya na isema, e, na isema mai ni veisusu vei na marama qo o Pueka, da qai raica kina o ira na marama, e tu na itavi bibi era qarava ena loma ni dua na matavuvale. E tu na itavi bibi era qarava, e sega ni kena ibalebale ni keimami sega ni vakaitavi beka ena veika vakavanua, se keimami sega ni dau rogo beka na domo i keimami ena loma ni dua na koro. E, ni caka vaqo e dua na bose vakoro. E, keimami na dabe tu ga i muri, keimami na galu tu, keimami solia tu ga na veitokoni. E, vei kemuni na turaga. Ia, e dua toka na itavi bibi keimami qarava tiko na marama. Tu tale ga na itavi ni veivakatavulici ena loma ni koro. Na kena tali na ibe, na veika kece vaya, na kena tuli na kuro, na kena kesa na masi. E, na veika kece me rairai vinaka kina na loma ni vale, e rawa ni ra tara vale na turaga, na marama ena gole yani me vakarairai vinakataka na tara ni vale. E, dua tale na kena ivakaraitaki qo, na neirau a veitalanoa kei Setereki, Setereki, kena cauravou qo, Setereki cauravou ni Fulaga. Io, Setereki Ledua. Qo na gauna qo soko sara tu ga qo koya na waqa na iVola Siga Vou, e? Sa ratou soko tu qo me ratou gole i Fulaga. Cauravou ni Fulaga na cauravou qo. Qai talanoataka ko vei au qo e naita dua na italanoa. E sema lesu tale mai kei na taro ni taroga, e? Na bibi ni kena tauri vakabibi na itutu ni marama ena dua na loma ni vale, kei na dua na loma ni mataqali, yavusa, tokatoka, ena dua na loma ni vanua. Na kena tali na laca. Qai talanoataka vei au o Setereki na rogorogo vinaka ni kena talanoataki na drua. E, da rawa ni vakamacalataka na drua e dua na waqa totolo ena vuravura. E, era mai ceuta na turaga mataisau, o ratou na Tafau, ena koro, ena yanuyanu Fulaga, o ratou na Lemaki, mai Kabara, Ia na ka sa qai tukuna o Setareki le dua vei au, ka koya vei au. Ia nu, kevaka e sega ni biu yani na nodratou laca na marama, ko ratou talia na marama, e sega ni toso na drua. Sa dina. Na vosa ya e lauti au sara ga na noqu tukuna ya. Sa dina, vinaka vakalevu ya nu Setareki, nomu wasea mai qori. Na kena rogorogo vinaka, na kena mai ta na waqa. Ena kena rogorogo vinaka, na kena totolo na cici ni waqa. So na gauna eda sega ni guilecava o cei e talia na laca. Kevaka e warai na laca, e warai ni toso na waqa. E? Da qai raica ya naita na bibi ni kena tauri vakabibi na neimami itavi na marama. Kevaka keimami sega na marama, ena rairai ca na loma ni vale ni sega na masi. Ena sega ni rairai vinaka na loma ni vale ni warai na ibe. E? Ena sega ni toso na drua ni sega ni biu na laca eratou talia na marama. Kei na kena iotioti ga au na vinakata meu wasea na bibi qo ni veiwekani na vasu. E? Da raica vei keda na iTaukei mai Viti, e dua na veiwekani bibi qo na noda raica na vanua eda vasu kina. Eda vakamenemenei, eda lomani, ni ra kila tiko na vanua eda qali kina sa da veitamada, na loloma e titobu e gole tiko mai na yasana vei na marama tinada, e? Da qai raici kina ya vei ira beka na itubutubu turaga o ni vakarorogo tiko mai na siga nikua, me vaka na taro ni tukuna tiko mai qori naita, e? Me vaka na family violence kei na veika kece yaco tiko mai Niusiladi kei Viti. Au kila dua na ka oqo me ra veisautaka na nodra rai o ira na turaga ni iTaukei. Me kakua ni ra raici keimami beka na marama, me vaka beka na kena vosa beka vakaperitania e dau vakayagataki vakalevu ena vosa na areas of anthropology kei na sociology, when women are looked upon as properties. E? So when women are looked upon as properties, e sara ga na vanua ena yaco kina na leqa naita. Baleta ni e sa wili tu ga na marama watidra me vaka ga e dua na ka e taukeni, me vaka e dua beka na vale, se dua na motoka, se dua beka na, io, na tiki ni dua na yaya ena loma ni vale. Me kakua ni vaya na nodra rai. Baleta na cicivaki ni dua na loma ni vale, na kena ki sara ga e tiko vei na marama tinada. E, na ira marama buda, marama tinada. Ko gona kina au na vinakata mo na veivakauqeti ena bula ni iTaukei na gauna makawa, era vakamenemenei ena nodra loma ni vale. Ko gona kina au vinakata me kau lesu tale mai na bula ni veivakamenemenei na gauna makawa, me lesu tale mai vei keda na gauna nikua. Baleta na bula vinaka ni dua na matavuvale, na kena ki sara ga e tiko vua na marama radini vale. E dodonu me ra maroroi, me ra taqomaki, me ra vakamareqeti. Totoka vakaoti na nomuni vakamacala naita. Sa maleka dina na irogo talanoa ena yakavi vinaka nikua. Toso tiko na daru veitalanoa na tovolea na talia vata tiko ga na veileqa da sota kaya tiko na veigauna kece, vaka tale ga kina na bibi ni nomuni vakavulici keimami tiko me baleta na nomuni, na veika o ni kunea na nomuni vakadidike. Totolo sara tiko na liga ni kaloko, sa na mai vakarau tale tiko ga na daru veitalanoa. Dua na taro au via taroga kina vei kemuni ena yakavi nikua se koya na noda rai lesu ki Delaniva, da rogoca mai ena neimami tubu tiko mai na gone ni o Nakaumadra na vanua keda tauyavu kece kina. Kemuni naita ni kena dau na Vakekeli, o ni kila na yabaki e cabe mai kina, e tawani kina o Viti. Ni rawa ni vakamacalataka mada vei keimami se e tekivu vakacava mada na kena tawani o Viti, se o cei mada era a liu mai Viti. Vinaka, vinaka vakalevu, dua na taro vinaka qori naita, e? Io, ena vuku ni neitou cakacaka ni Vakekeli, keitou kunea kina na ivakadinadina ni kena tawani na vanua o Viti, e? So na kena ivakadinadina na tikitiki ni kuro, dua ya na kuro na Lapita. Vuqa vei keda sa da dau rogoca tiko, e? Na tiki ni kuro qo na Lapita naita, e kauta lesu tale na kena tawani na vanua o Viti ena 3000 na yabaki sa oti. Qo e rauta tiko ni 1200 vakacaca na yabaki ni se bera ni sucu na Turaga o Jisu Karisito. E sa tawani tu na vanua e Viti. Oya na kena kauti keda sara vakayawa ya, e? Ia, dua na ka ya e dau tarai au vakalevu na noqu dau raica na kena dau veibataki beka ena ivolamata. So na gauna e sabalia tu beka so na itautau ni vosa ena nodra vosa bedataka eso, era tukuna sega, o keda lako mai Isireli, se o keda lako mai Ijipita, se o keda lako mai Taganika, se da gole mai Nakauvadra. Ia, na ka ga au na vinakata meu wasea, meu wasea ga vakalekaleka vei keda ena vuku ni noqu cakacaka ni vakadidike, e tiko na ivakadinadina, e? Eda raica na tikitiki ni kuro, na sui ni tamata tabu saka yani, na veiqanivivili, na veika kece keitou kunea, keitou kelia mai e tu na ivakadinadina ni veikoro makawa era mai tawana na noda qase ni 3000 na yabaki sa oti. Ia, da kauta mai tale me vakavoleka ena italanoa me baleti na Kauvadra. Na ka oqo e na gauna keitou dau veitalanoa kina vata kei ira na vo ni archaeologist, era lako tiko mai kina na rai ni na veisokoyaki mai Viti e a levu, e sega ni dua ga. O Viti, da raica na mape ni Pasifika, o kedatou tu sara tu ga e lomadonu. E? Tu sara tu ga e lomadonu, dau tukuni tu, we are the hub of the Pacific. E? Hub of the Pacific, kena ibalebale na gauna lako tiko mai kina na veisokoyaki, ra siro sobu tiko mai na veidrua, na togiyaki, na veimataqali waqa ra lako sobu mai, era na lako mai, era na mai tao i Viti, ra toso sara. E? E kena ibalebale, na kena ivakaraitaki ya o Viti, o koya e ciqociqo tiko vei ira kece na lako mai. So there were many forms of migration. E? Dua na ka au vinakata meu wasea kina, meu wasea vei keda, wasea vei kemuni na tabagone ni vakarorogo tiko mai, meda rai ena rai vakarabailevu. Na taro e tiko, o na vinakata mo vakabauta ni a tawani o Viti na 3000 na yabaki sa oti, se o vinakata mo kila ni a tawani o Viti ena 100 na yabaki sa oti? Raica ya? Na fika mo raica. E? Dua na ka ya e ka bibi vei keda meda raica, e baleta ni vuqa vei keda eda sa kauwaitaka ga na italanoa me baleti na Kauvadra kei na veika kece tiko vei keda na gauna oqo, koya e sema mai vei keda nikua. Sa da guilecava tiko na veika e sa kune. Koti keda lesu tale na 3000 na yabaki sa oti. Ia, mai na rai vakakeli, vakekeli, ena rai vaka vei ira na archaeologist, eratou sa na saga tiko me ratou semata na vakekeli ni 3000 na yabaki sa oti ki na veitalanoa eso e umana tiko na vanua, na italanoa sa da kila tu me baleti na Kauvadra, e? Ia, na ka e tukuna tiko o ratou na archaeologist, era kaya ni o na Kauvadra e talanoa me baleti Lutu na Sobasoba, e dua vei ira na italanoa makawa. E levu tale na italanoa e tu. Io, na veika ena curu tale ga mai kina na nodratou soli vakasama o ratou na daunivosa. O ratou na tabana vei Paul Gereti. Tiko tale ga kina o ratou na biological anthropology. Na nodra tukuna tale ga mai qo na vuku ni talanoa me baleti na Kauvadra. E a dua na italanoa buli. Me vaka ni da kila, na 1892, e a biu e dua na italanoa e sagai me a biu ena vola, na ivola oqo na Mata. Na Mata. E a dua na turaga e a biuta o koya, e cakacaka ena gauna vakoloni, e a vinakata o koya o Laurie Mathieson. O koya a mai cakacaka ena gauna vakoloni, but he was also an anthropologist. Na ka sa qai tarai koya tiko na turaga oqo, Laurie Mathieson, ni tarogi ira tiko na keda na iTaukei, o kemuni lako mai vei, lako mai vei, sega ni matata tu. E sega ni dua e kila. Io. Na ka sa qai cakava ratou na gone ya, sa ratou qai cakava e dua na veisivisivi talanoa. Ko na italanoa ko qai qaqa, ko na italanoa me baleta qo, na italanoa me baleti Lutu na Sobasoba. Ko e koti keda lesu tale ki Taqanika. E a vola e dua na turaga o Ilai Motunicocoka. E tukuni ni turaga qo e turaga ni Beqa. Io. Koya ga ya vakalekaleka sara, au na vinakata ga meu wasea, au na vosa tiko ga o yau ena yasana ni noqu tabana ni vakadidike. Ni Ilai na veikoro makawa me vakataki na veivanua kece qo na cavuta yani, na Tanuku mai Ba, na Delananukunuku mai Sigatoka, o Waya mai Yasawa, o Lakeba mai Lau, o Naigani, o Moturiki, o Mago, qo na veivanua kece sa kune kina na kuro qo na Lapita. Kevaka sa vakadinadinataki ni sa kune na Lapita na veivanua qo, kena ibalebale na veivanua qo e sa tawa tu mai na 3000 na yabaki sa oti, qai rairai ratou qai muri beka mai o Lutu na Sobasoba. Me vaka ni da kila ni lako mai na italanoa na Lutu na Sobasoba, sa kuvu tu kei na buka. Se cava nomu nanuma naita? Dina taucoko. Kena ibalebale dua sa tawani oti tiko ya. E sa tawani tiko yani o Viti, ratou qai yaco mai. Oya dua na ka au na vinakata meu wasea me vakamatatataki tiko vei keda. Meda kila ni o Viti se tawani makawa. Qai yaco mai na nodratou waqa, o ratou Lutu na Sobasoba, nodratou qai yaco mai ya. Sa da qai mai kila tiko na kena italanoa me yacova nikua. Ia, na tabana ni vuli, na tabana ni lotu mai Viti, e sa vakadewataka na itukutuku qo, na gauna qo sa da vakabauta kece tiko na italanoa ya, e? Ia, e sa mai sema tale tiko ga na italanoa ya ki na veitarogi vanua, kena na noda taukeni qele, na kena vakataukenitaki na noda qele. Ia, au na tinia tiko beka ga na veitalanoa qo, ena ulutaga ya, au nuitaka ni na matata tiko, e? 3000 na yabaki sa oti, ki na kena lako mai na italanoa me baleti na lutu na sobasoba, e dua na italanoa e se da kila vinaka tiko ga na gauna oqo. Dina eso ni ra kaya ni vakadinadinataki ni a talanoa buli, ia eda rawa ni vakadinadinataka tale ga na nodra soko mai na qase na gauna makawa, sa tiko yani eso i vanua, sa ra qai yaco mai na kena vo. E a dua ga na ka au na vinakata mo na qai vakasamataka toka, na qai dua tale beka na gauna au na qai sureti tale yani mo na qai vakadeuta vakamatailalai na italanoa oqo ni Vakekeli me baleta na Lapita kei na kena sema na italanoa ki na Kauvadra. Totoka vakaoti naita, vinaka, vinaka vakalevu. Keimami sa matalau, sa levu sara tu na vakavinavinaka era volavola tiko mai na yakavi nikua. Bera ga ni o ni gole, eda sa yacova oqo na 50 ni yabaki ni noda tu vakataki keda. Da sa raica na veika e yacovi keda na kawa iTaukei, kei na veikawatamata tale eso, vei keitou tale ga na Solomoni, vei ratou na wekadatou na Idia, kei na veitabatamata tale eso, kawatamata tale eso, ena loma ni 50 na yabaki oqo. Na cava beka, ni bera ni gole, ni wasea mada vei keimami, na cava beka na nomuni rai mai na nikua lako yani ki na 50 tale na yabaki mai oqo? So beka na veiveisau ni vinakata se so na ka o ni nanuma meda na vakavinakataka na kawa iTaukei ena noda gole yani na siga mataka, meda biuta e dua na vuravura vinaka vei ira na gone era muri. Dina, vinaka, vinaka vakalevu, naita, vakavinavinaka sara vakalevu na taro ni taroga mai qori, kei na gagadre tiko meda raica lesu tale na veika sa yaco oti 50 na yabaki, meda rai yani ki liu, e? Me vaka au wasea tiko na macawa oqo, vei ira na gone, na cava eda rawa ni vulica mai na 50 na yabaki sa oti, na cava meda na tuvana ena vanua sa da vakanamata kina. Dua dina na taro vinaka qori, au na noqu nanuma o yau naita, meda tovolea meda saga me dua na Viti meda vakaduavatataka kece mai na veimatatamata era sa tu oqo ena noda vanua mai Viti. Oqo e dua na ka e duatani kina o Viti ena veiyasai vuravura. Sa dua na levu na vanua i Viti na veiyasai vuravura sa butuka naita, e? Na veivanua kece o gole kina, dua na ka na nodra taleitaki Viti. E dua na ka e duatani kina o Viti ena vuku ni noda bula ni veikauwaitaki. Eda dau kauwaitaki ira vakalevu na vulagi. Ia, au na vinakata meu veibolei vei ira beka na veiliutaki tiko mai Viti ena gauna oqo, kei ira na veiliutaki ena gauna sa bera mai, na 50 na yabaki sa tu oqo, me dua na Viti meda bulia cake, me dua na Viti eda vakaduavatataka mai na veimatatamata kece. Wili kina yanuyanu o Kioa, o Rabi, o Rotuma, e? Wili tale ga kina vei kemuni na veiwekani o ni gole mai Solomoni, o ni gole tale ga mai Vanuatu, meda mai boroya vata e dua na iboro ni duavata kei na iboro ni noda bula dina vakaveikauwaitaki, eda kilai tani kina na iTaukei. Eda rawa beka ni da na vakaraitaka beka na noda veikauwaitaki vei ira na vulagi ni ra gole mai mera mai sarasara i Viti se mera gole mai vakasaravanua. Ia vakacava meda vakaraitaka mada na noda bula ni veikauwaitaki vei keda sara mada ga? Se na ivosavosa makawa ya eda kila vinaka tu, meda tekivu mada e Jerusalemi. E sara ga dua na veibolei levu au na vinakata meu bolei ira kina, vei ira beka na veiliutaki mai muri, vei ira beka na lalai era na qai veiliutaki beka na gauna sa da na vakacegu kina o keda, me dua na Viti, e Viti eda kauta vata mai na veimatatamata. Ena duidui na veivanua kece da gole mai kina, meda cakacakataka na veika eda kilai tani kina. Dua na matanitu oqo, e naita, au dau boletaka, au dau taleitaka, au dau raica ni dua na ivakaraitaki vinaka ena vuravura. Oqo na vanua o Singapore. Na vuna au taleitaka kina na vanua oqo o Singapore, niu raica na nodra veiliutaki oqo, e naita, e duidui na veiliutaki era cakava. Da kila mai Singapore e vakataki Viti tu. Era tiko kina India, era tiko kina China, era tiko na vavalagi. Era tu kece kina na veimatatamata. Ia na ka au sa qai raica, au vulica me baleti Singapore, o ratou dau oti tolu na yabaki, au kila beka tolu na yabaki se lima na yabaki. Oti dua na yabaki, vaka tolu na yabaki me veiliutaki dua na turaga ni India. Oti tale beka tolu na yabaki, veiliutaki mai dua na turaga ni China. Oti tale tolu na yabaki, veisau, e veisau tiko vaya, i vei ira kece na lewe ni matamata era tiko i Singapore. Au dua na ka au taleitaka. Kevaka mada ga me cakava ya o Viti, sa na totoka vakaoti na noda vanua o Viti. Ia raica Singapore, e vanua lailai, e vanua sautu. Sautu, e? Baleta ni ra veilomani, era sega ni raica na nodra duidui, era sega ni tukuna. Sega, o kaya e tu e kai India, o kaya e kai valagi, o kaya e kai Loma, o kaya e kai Solomoni, o rai. Na ka au taleitaka me baleti Singapore, e tautauvata kece na tamata. Kevaka o sema lesu i Idia, se o sema i Aferika, se o sema i vei, ni ko taroga yani e dua ena tukuna, o yau turaga ni Singapore. E dua na ka au taleitaka. E vakataki keda tale ga mai Viti, ni taroga yani vaqo dua na gone, gone ni vei, au gone ni Viti. Veitalia kei gone ni Solomoni, veitalia kei gone ni Rabi, veitalia kei gone ni Kioa, se gone ni Rotuma, era na cibitaka ni ra gone ni Viti. Ni ra kila, veitalia e duidui na keda irairai, eda rawa ni cakava me dua na Viti vinaka, na Viti mai muri. Sa koya ga na ka au vinakata meu wasea, naita. Vinaka, vinaka vakalevu, marama naita Doctor T, na nomuni vakamacala kei na nomuni rai me baleti Viti nikua kei na veisiga ni mataka. Totoka vakaoti nomuni rai, rai vakarabalevu, e tiko tale ga na kena ivakadinadina ni rawa ni da cakacaka vata, rawa ni da veilomani. Doka ga o ratou noqu vasu mai Kasavusavusavu, e mana man. E mana dina na nomuni vakamacala ena yakavi nikua, sa levu sara tu na vakavinavinaka mai Viti, ke tale ga i Niusiladi, o ratou mai na ivolamata, vei Ratu Vitu, vakavinavinaka tiko mai vei marama naita, kei ira kece na lewe ni vuvale e Okaladi qo, e Niusiladi kei na veiyasai vuravura. Keimami sa vakavinavinaka tiko yani vei kemuni kei na vuvale. Vei kemuni tale ga na sema tiko mai, au sa kerei kemuni kevaka o ni se bera ni toqa se follow-taka na page ni Talanoa with Doctor T ena ivolamata, au sureti kemuni ena yakavi nikua, oti sara ga na veitalanoa oqo ni lade tiko ga na ivolamata ni lai toqa na like kei na follow, vaka tale ga kina ena YouTube channel, mo ni subscribe-taka na channel ni Talanoa with Doctor T. Keimami sa vakavinavinaka tiko yani vei kemuni, naita, ni na qaravi vinaka na macawa oqo kei na noda marautaka vata na 50 ni yabaki ni noda tu galala. Loma tiko yani vei Masta kei rau na gone, na qaravi vinaka tale tiko ga na itavi e Hawaii, e. Me yacova na gauna me tou qai veibula qo e domo tale kina, au nuitaka ni qo sega ni matai keitou oti, qo na matai ni levu na gauna me tou na veitalanoa tale tiko kina. Ia, dou kalougata tiko, dou moce mada, e? Isa, vinaka vakalevu sara naita, vakavinavinaka sara yani vakalevu ena veisureti e gole mai. Au marautaka niu veiwasei tale, lesu tale yani ki Aotearoa, na vanua au vakatikotiko mai kina na vica na yabaki sa oti. Vakanuinui vinaka vei iratou kece na veiliutaki tiko ena marautaki tiko ni vosa vakaviti ni yabaki 20. Vei iratou Sailelea kei iratou na lewe ni komiti, Buloa Malaini, o Elisapeci Samanunu, o Peni Seru, mai Waqanui, vaka tale ga kina o Yara, gauna vinaka vei kemudrau, kei noqu marama naita o Nemai Vucago. Vinaka, vinaka vakalevu na veiqaravi totoka ni cakava tiko mai Aotearoa. Au sa loloma sara yani vakalevu, keitou sa vakavinavinaka sara yani. Na veitamani mai Namosi, mai Nabukebuke, vaka tale ga kina mai na koro totoka na Tokalau, yawa mai Kadavu. Sa vakamoce tiko yani. Ni moce toka. Vinaka. Vinaka, vinaka. Vinaka.